Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 13 hari bulan 2 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Radio endang sigi agi nyadi ke kereban ti beguna amat dikena nabur ke berita di Sarawak. Penolong Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa Muhammad Razi Sitam madahka tajapan mayuh arus penyambung ke baru tang radio agi mengkang dikarap endur bulih berita enggau penerang ti amat. Itu sendiri. Dan saya yakin apa yang berlaku dengan kaedah penggunaan radio itu sendiri pun teknologinya pun sudah berubah juga. Dan kalau yang pasal relevan tak relevan itu, setiap elemen teknologi-teknologi yang ada tu, teknologi untuk perhubungan, komunikasi dan sebagainya itu adalah elemen masing-masing lah. Tajapan pihak Muhammad Razi madah dikena ngetan ke stesen radio ngambil mengkang dikerindu ke alai pengeluar program radio endak tau nak berani ngubah penemu ngena cara ke baru. Ia megak meri jaku puji ba Radio Televisyen Malaysia RTM ke dia tu udah berengkah mandang ke orang ti maca berita radio ba TV ke endang siti ari cara baru ke berani berubah. Ia maksud ke jaku tu udah bekau melekak ke konvoi meri tuluang ari RTM berserimbai ngau ngintu ari radio serata dunia 2022 ba RTM Sarawak sehari tu tadi. Program pengerami itu diatur sertai ba serata Malaysia TBC dipancar terus ba program Selamat Pagi Malaysia di TV1. Program sketsa radio Jiran Sekampung ti dikeluar ke Sarawak FM megak bisi diatur dalam pengeraminya. Radio ngau mensia mayuh anda ulih diserarak. Ngenang ke pemesar reti tu YFM ti endur nabur ke radio mayuh pupu raban bangsa asal etnik RTM Sarawak begulai ngau RTM Sri Aman berserimbai ngau ari radio serata dunia bisi begulai ngau peninga ti endak bidiak lansia OKU di Sri Aman. Pengurus YFM Monica Midi madah ke program ti dikumbai program Cakna Community Titipan Kasih Sekalung Budi ukai semina dekat ngenyemak ke diri ngau bala peninga tang dikena mega ninga ke penemu ari mensia mayuh bekaul ngau program ti bisi ditabur ke ba radio RTM. Dalam masa yang sama kita berkenalan, bermesra dengan dan melihat sendiri situasi golongan yang memerlukan bantuan dan mendengar sendiri respon ataupun tindak balas mereka terhadap program radio. Itu yang paling penting kerana bila kita nak mendengar tindak balas ataupun komen daripada pendengar baru kita tahu orang berminat atau tidak dengan radio yang kita terbitkan. Setipak ngorti Cakna, ianya ibu ke alai penulang pengarah Seksyen Radio RTM Kuching, Meryl Chungat ngarap ke program ke Bangsa tu ulih diatur megak ke Jemaila bak stesen radio RTM Kebukai yang kaum stesen radio RTM Sarawak. Ia megak enang lalu ke semua agensi Kebukai belak tau bergampung ngau upis company yang kaum agensi ti ukai dikuasa perintah begulai ngau RTM Sarawak ngagak program ungkup mensia mayuh. Kita memang terapkan program Cakna ini dalam setiap kita punya aktiviti tahunan. Jadi bukan setakat kita memberi hiburan, menyalurkan maklumat. Jadi kita cuba lengkapkan setiap pengisian daripada program agar mana-mana aktiviti jabatan-jabatan lain, pihak swasta terutamanya yang menggunakan platform yang kami sediakan dekat RTM supaya lebih mudah bagi mereka menyalurkan dan kita dapat war-warkan. Basiku hari peninga program RTM TBC nerima penatai penemuai RTM endang madah ke diri cukup gagah benarati. Penguat ke begitu untuk orang yang kebakar kami itu sedikit berasa bersyukur laban rakyat kita Malaysia ambil Sarawak lagi prihatin ngagai bakal kami ke perlu ke bantuan begitu dah. Jadi aku tu berasa terharu ngau gagal lah. Saya berasa bersyukur kerana bila datang ke tempat saya untuk menengok keadaan pesara macam saya ni. Keadaan saya ni sedang sakit. Tak boleh buat apa-apa bekerja. Berbangunnya RTM Kuching megak bisi meri tuluang ngagai dua ikut orang ti endak bidiak lansia OKU berserimbai ngau ari radio serata dunia 2022. Tu megak nyerumbak pengerami nyintu tahun baru Cina. Sedua iaitu ianya Vun Fuyi, umur 30 tahun, tidia bak Taman Yen Yen ngau Tian Shak Chon, umur 74 tahun, bak skim pengentap pendiau Stampin. Ba program tu Voon enggau Tian bisi nerima kerusi betayar enggau mega hamper. Pemeri tu disuaka Ketua Penolong Pengarah Seksyen Radio RTM Sarawak, Meryl Chunggat. Ngenang berita ke sama, peninga tetap radio RTM kelebih agi YFM Iban ngarapka RTM mengkang naburka program ti tau meri pemanah ngagai gaya ba daya pengidup rama rayat. Diatu kami mai ke kita sadang penemu ari bala peninga radio RTM enggau mega ari RTM Sarawak tu empu. Tingkatkan program ti manah-manah ngasuh rayat selalu rindu ke kitai, selalu sayau ke RTM. Nadai lebih ari RTM iya ke diatu. Utai ke beguna kadang-kadang dau menyampaika pesan aaa nya iya utai utai penting. Nyadi arapka kita maju jaya lah petingkatkan. Radio YFM ba aku enda chukup manah sekali lah. Laban mayuh nulung enda ngira artis baru, artis lama baka lagu-lagu ke baru enggau ke lama tu semampai diberi peluang diberi peluang didinga ngagai bala bala semua ke minat enda ngira lagu lama, lagu baru. Sesuai dengan tema Hari Radio Sedunia bagi edisi ke-11, Radio dan Keyakinan, sesungguhnya peranan radio bukan terhad kepada apa penyampai-penyampai sahaja tetapi di belakang tabir ternyata keperluan teknikal begitu diperlukan terutama sekali dengan teknologi semasa dengan era digital kita perlu seiring dan lebih relevan dan lebih pantas lagi mendekati rakyat. Selamat Hari Radio kepada semua pendengar kami Sri Aman FM dan juga kepada semua DJ-DJ yang berkhidmat tidak kira di mana saja dan jangan lupa dengarlah RTM. Pemesai guna radio endur bulih sereta naburka berita endang sigi beguna amat. Mayuh orang endang semampai bepanggai ba radio endur bulih penemu enggau mega pemerindang. Ke sekali tu, kami mai ke kita berita bekaul enggau ari radio serata dunya. Mensia mayuh di Sibu endang setuju ke radio tu sigi besai amat guna endur bulih berita ke pemadu baru sereta amat kelebih agi lebuh maya menua ti napi pengelekai Covid-19. Semua penerang ti bekaul enggau polisi perintah sereta pekara Covid-19 nyengkaum SOP ti pemadu baru endang sigi ditaburka ba radio kelimpah ari TV enggau mega media sosial. Radio pada masa kini sebagai satu media yang sangat dipercayai untuk menyampaikan berita mahupun maklumat yang tepat agar tidak menimbulkan kerisauan ataupun kegusaran kepada kalangan masyarakat di seluruh dunia. Bisi mega orang ti dirandau RTM madahka radio endang nyadika kereban endur bulih berita ti amat kelebih agi ba arus perdana RTM. Ba sekeda endur di menua pesisir ke enda tentu terang arus internet sida iya sigi bepanggai ba radio endur bulih berita ke pemadu baru. Sigi agi beguna. Nya sigi penting deh nama-nama bisi bah berita bah rio laban kitai enti kitai kekadang rumah panjai deh nadai nadai TV nadai lain TV uhh radio lah penting uhh ke nya iya berita nama-nama te berita kitai sigi nemu deh bah berita radio pia madah kitai. Nya meh ku ke ninga berita dia ke ninga pesan ahi. Pending ke berita dia. Nya ka dinga ku. Baka pantun Iban aku minat ninga jaku dia. Semua berita lama-lama meh. Setipak enggau rambai jaku ari radio serata dunya taun tu iya nya radio enggau pengarap, ke alai orang di Sibu sigi tetap arapka radio RTM endang seruran nyadika tawing ba pendiau pengidup besehari-sehari. Ba penemu aku, nya laban radio tu sigi bisi meri meri ba kitai anu iya lah baka ni baka chara utai ke bisi ada baka maya diatu nya meh. Jadi kitai kena nemu tu jadi lalu nemu lah. Baka aku enda nemu utai tu lah mending ba dia lah. Baka nya iya. Baka jauh-jauh bisi berita nama-nama laban enda enda news lah. Enda nemu macha ninga ba dia ku. Nya iya ngunah dia tu. Diatu radio ukai semina ulih didinga enggau dipeda aja ambika banding baka ba Facebook tang mega ba RTM Click. Perintah Sarawak deka meri sukung ngena duit tulung dikena negapka tim main bul di Sarawak. Menteri Pengawa Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka, ungkus bala pemain enggau ngatur tim main bul ti nyau majak niki endang ditemu perintah sigi patut nulung ngungkus tim main bul tu. Datuk Seri Abdul Karim madahka taja kelab enggau gerempung main bol tu bisi duit ke chukup naka kediatu tang tulung endang diperansang dikena nambahka belanja. Datuk Seri Abdul Karim bejaku munyi tu ba pengerami bejadi jersi baju main bol Kuching City di Kuching. Empat iti jersi ti bisi dipandangka ba pengerami tu iya nya churak biru, chelum, mansau enggau biru kelab tu ti udah ditumbuhka dalam kandang tujuh taun. Ba tu mega, empat iku pemain import ke baru mega ngemasukka jersi tim nya dikena nentuka Kuching City ulih nyadi champion ba liga ke besai. Sida tu iya nya Keanu Markel Marsh ari England, Elton Ferreira Ananias ari Brazil, Yuki Tanigawa ari Jipun enggau Abu Kamara ari Liberia. Sepintu diri sebilik ba Kampung Ulu di Sri Aman udah nadai rumah endur diau agi ketegal dituntung penusah angus urung tengah malam tadi. Palan Penerang Opis Bomba Sarawak madahka sida bisi nerima kangau telefon pasal penusah tu urung pukul 12.22 minit tengah malam. Raban kaban bomba ari Balai Bomba Sri Aman ngena sebuah kerita EMRS udah datai ngesah penusah tu. Rumah nya angus endang nadai betunggul agi. Raban bomba ngerara api ngena ai ti diambi ari paip bomba ke semak ba endur nya. Pengawa ti ngerara api tu dalam timpuh setengah jam lalu tembu pukul 1.30 dini hari. Empat iku sida ti diau ba rumah nya mujur mansutka diri ari rumah lalu gerai nadai apa nama. Pun penatai api dipelaba ke datai ari pangking tang taja pan pia kebuah angus enggau pengerugi agi mengkang dipansik. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu, mensia mayuh ke bedau betuchuk vaksin dos penyungkak dipinta lengkas betuchuk dikena nyaga diri empu enggau orang bukai. Ingat, seruran nitihka SOP dikena nagang pengekai Covid 19 lalu seliahka diri ngelawa palan ke bededat sereta enda ngulu sebarang pengawa begelumu. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.